لله رب العالمين ولا عدوان إلا الظالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Евангел Хуцаонин испарак кодта пусулмон дини устурдӕр гъуддӕгутӕбӕл чи нимад цӕуй, уони. Етӕ динӕн нимад цӕунцӕ ӕ бундорбӕл, ӕ нисанбӕл, ӕма сӕ цуппӕремаг уонӕй ӕй ураза. Еунустур Хуцауӕй ӕгас пусулмӕнттӕбӕл дӕр сихӕс кодта комдарун Рамазанмӕ. Хъурани медӕги Еунустур Хуцау уотӕ зӕгъуй: О Хуцаубӕл ка баууӕндтӕй, етӕ, сумахбӕл ихӕсгонд ӕрцудӕй Рамазанмӕ ураза бадарун, уӕ размӕ ци адӕмихӕттитӕ адтӕй, уонӕбӕл куд ихӕс адтӕй, уотӕ, кӕд ӕма Хуцауӕй фӕттӕрсайтӕ. Мӕхӕмӕт пахампари размӕ ма ци пахампартӕ адтӕй, се гасейдӕр Хуцауи фарс салам уӕд, уонӕбӕл дӕр ихӕс адтӕй комдарун. Аятти медӕги Еунустур Хуцау зӕгъуй, кӕд ӕма Хуцауӕй фӕттӕрсайтӕ. Куд уразайӕн дӕр, уотӕ иннӕ хуарз гъуддӕгутӕн дӕр сӕ бундор, сӕ нисан ӕма сӕ хъаппӕ ӕй, цӕмӕй адӕймаги зӕрди Хуцауи тас фӕффулдӕр уа. Еунустур Хуцау уотӕ зӕгъуй: Алли хуарз гъуддӕгтӕн адӕймагӕн ӕй ӕхецӕн уразайӕй уӕлдай. Уразай ба мӕн туххӕй ӕма ин ибӕл ӕз ратдзӕн. Куд бацудӕй Еунустур Хуцау алли хуарз гъуддагбӕл дӕр дӕсемӕй авдсӕдей бӕрцӕ кӕмидӕр ба фулдӕр ӕфсапӕ дӕттуй уразайӕй уӕлдай. Уразабӕл ба Еунустур Хуцау ӕнӕкӕрон ӕфсапӕ саккаг кӕндзӕй. Киамӕти бони адӕймаг ку рбацӕуа, гъеуӕдӕй фӕййиндзӕй еци хуарздзийнадӕ, цӕйбӕрцӕбӕл ин Еунустур Хуцау исхъабил кодта ӕма ин ибӕл цӕйбӕрцӕ хуарздзийнадӕ саккаг кодта. Пахампар Хуцауи фарс саламӕй уӕд уотӕ зӕгъуй: Цӕветтонги ураза куд уартӕй, уотӕ. А дуйнебӕл уарт тугъди медӕги ӕзнаги зӕрандзийнадӕй куд гъӕуай кӕнуй адӕймаги, ураза ба иннӕ дуйнебӕл адӕймаги джаханнамани артӕй Хуцауи дзурдӕй гъӕуай кӕндзӕй. Мухаммад пахампар Хуцауи фарс саламӕй уӕд уотӕ загъта: Соми уин кӕнун мӕ уод ке къохти ӕй, уомӕй, ӕма комдарӕг адӕймаги коми тулфӕ Хуцаумӕ уарзондӕр ӕй, ӕхцӕуӕндӕр ӕй мускусӕй. Комдарӕн адӕймагӕн Еунустур Хуцау ӕ зӕрдӕ дууӕ уавӕреми рохс кӕнуй. Фиццагидӕр, ку ибӕл ӕризӕруй, уӕд ӕ зӕрдӕ барохс уй. Еунӕг Еунустур Хуцау ин хечи бон ке бантӕсун кодта, хечи уарзон гъуддаг кӕронмӕ рахӕссунмӕ. Еунустур Хуцауӕй арази фӕууй. Дуккагидӕр ба ӕнӕмӕнгӕй, не гасдӕр Хуцауи размӕ хъиамӕти бони ку рлӕууӕн, уӕд ӕй адӕймаг фӕййиндзӕй. Хъабилгонд уразабӕл ци устур хуарздзийнадӕ Еунустур Хуцауи исаккаг кодта. Куд ӕрбацудӕй дзагъд дзенетмӕ, ес астуари. Намазбӕл хуӕст ка адтӕй, хъазауат ка кодта, къохӕй дӕттун ка уарзта ӕма ураза ка дардта, ураза ка уарзта, уонӕн дӕр Еунустур Хуцау хецӕн дуар исаккаг кодта, кӕци хуннуй Ар-Райян. Дзагъд ӕрбацӕудзӕй, ураза ка дардта, етӕ бацотӕ медӕмӕ. Ӕма ма фӕстаг адӕймаг ка бацӕуа, ечи дуар ӕхгӕд ӕрцӕудзӕй. Хуцауи минӕвар мин игъосун кӕнуй: Хъиамӕти бони ураза ӕма Хъуръан ӕрбацӕудзӕнцӕ. Ӕма адӕймаги сӕрбӕл дзордзӕнцӕ. Ураза уотӕ зӕгъдзӕй: О Еунустур Хуцау, ачи адӕймаг ӕ хуӕрдӕбӕл дӕр бухстӕй, ӕ зӕрди фӕндон гъуддӕгутӕбӕл дӕр бухстӕй дӕу тасӕй, ма мин барӕ радта ӕ сӕрбӕл дзорунмӕ. Хъуран дӕр ма бай уотӕ зӕгъдзӕй: О Еунустур Хуцау, а дуйнебӕл ачи адӕймаг мӕн аргъауӕг адтӕй, ӕ хуссӕгбӕл дӕр бухстӕй ма ӕхсӕвӕ дӕр агурдта. Барӕ нин радта Еунустур Хуцау, сӕрбӕл дзорунмӕ ма син еунӕг Хуцау барӕ ратдзӕй сӕрбӕл дзорунмӕ. И пахампар ма Хуцауи хуарз саламӕй фӕууӕд уотӕ зӕгъуй: Кадӕриддӕр бадара, еунӕг бон ураза Хуцауи раст надбӕл цӕугӕй, уомӕн Еунустур Хуцау дӕс ӕма ӕртинсӕй анзей бӕрцӕ рацуд, ӕ цӕсгон дзӕгъӕламани артӕй райдард кӕндзӕй. Ахургонд адӕми етӕ уотӕ зӕгъунцӕ, гъома хъазауат кӕнгӕй Хуцауи раст надбӕл еунӕг бон ураза ку бадара, уӕд ӕй Еунустур Хуцау дзӕгъӕламани артӕй райеуварс кӕндзӕй, райдард кӕндзӕй дӕс Ӕма ӕртинсӕй анзи цӕйбӕрцӕ рацӕра. Иннӕ ахургонд адӕм ба уотӕ зӕгъунцӕ: айдагъ хъазауат кӕнгӕй нӕ уораза, фал адӕймаг ӕ царди устур Хуцау цитгин киунугӕ рарвиста ӕма Мӕхӕмӕт пахампар Хуцауи хуарз саламӕй уӕд, чи кӕдзос над ниууагъта, адӕймаг ӕ цард хеуонӕбӕл ку араза ма хеуотемӕй еунӕг бон ураза ку бадара, гъе уӕддӕр ин хечи ӕфсапӕ финст цӕуй, Хуцаубӕл хуӕздӕр зонуй. Пахампар Хуцауи хуарз саламӕй фод еу хатт минбарбӕл сӕрмӕ хезгӕй ӕртӕ хатти амин, амин, амин зӕгъуй. Асахабтӕй фӕрсунцӕ, цӕмӕн загътай ӕртӕ хатти амин, амин, амин? Ма син уотӕ зӕгъуй: Джабраил мӕлек Хуцауи хуарз саламӕй уӕд ӕрцудӕй ма мин уотӕ зӕгъуй: О Мухаммад, ӕрниллӕгӕд ечи адӕймаг, кӕцибӕл Рамазани мӕйӕ ӕрбалӕудтӕй, ма ин еу устур Хуцау нӕ ниххатир кодта ӕ тӕрегъӕдтӕ, зӕгъӕ амин, ма Мӕхӕмӕт пахампар Хуцауи хуарз саламӕй фӕдздзоруй амин. Дуккаг хатт бабӕй Джабраил уотӕ зӕгъуй: Ӕрниллӕгӕд ечи адӕймаг, кӕцимӕ ма ӕ ниййергутӕ кенӕ сӕ еу ӕгасӕй ӕма дженет нӕма бакуста, дженетмӕ нӕма бацудӕй, ма бабӕй зӕгъуй амин. Ӕртиккаг хатт ба зӕгъуй: Дӕ домтин ка фегъоса ма дин салават ка ниххӕсса, е ӕрниллӕгӕд, зӕгъӕ амин, ма бабӕй загъта амин. Амини фиццагидӕр пахампар Хуцауи саламӕй фӕдоги гъосун кӕнуй, ӕма хечи цитгинмӕ дӕр ма, кӕцими Хуцауи хатирдзийнадӕ фулдӕр фӕууй, кӕцими дженети дуӕрттӕ райгон унцӕ ма джаханнамани дуӕрттӕ ӕхгӕд ӕрцӕунцӕ. Еунӕг устур Хуцауи фӕлмӕндзийнадӕ, ӕ рӕхмӕт, ӕ хуарздзийнадӕ парахаттӕй иурст цӕуй ма уоми дӕр адӕймаг Хуцауи рӕхмӕт ку нӕ бакоса, уӕд ма кӕд бакосдзӕй. Мӕнӕ ачи хадис ба тӕрсун кӕнуй, ӕма гъӕуама уӕлдай лӕмбунӕг уӕн, кӕд иннӕ мӕйтӕ ихӕс нӕбал ес хуарз гъуддӕгутӕ кӕнунмӕ, харап гъуддӕгутӕй нӕхе еуварс дарунмӕ, уӕд уӕлдай ба уразай мӕйӕ ба гъӕуама лӕмбунӕгдӕр уӕн ечи гъуддӕгутӕмӕ. Мӕнӕ еунӕг Хуцау ечи нивгун адӕмӕй искӕнӕд, фиццагидӕр ӕма хъиамӕти бон ураза ке сӕрбӕл дзордзӕй. Ечи нивгун адӕмӕй нӕ еун устур Хуцау искӕнӕд ӕма Хуцауи размӕ ӕрлӕугӕй ка бачийнӕ уа, мӕнӕ нин еун устур Хуцау нӕ ураза схъабил кодта ӕма нин ибӕл чи устур ӕфсапӕ балӕвар кодта. Ечи нивгун адӕмӕй нӕ Хуцау искӕнӕд, мӕн дӕр ӕма уе гасей дӕр Хуцау исаразӕд.